Ush. Halo dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi, ketemu lagi dengan saya Mancing Wadger. Oke, hari ini saya mau mancing lagi setelah lama tidak mancing karena hujan terus. Ini spot mancing saya di daerah Sleman dan cuaca hari ini sangat cerah, panas sekali John. Oke, kita langsung saja gimana keseruan mancing saya kali ini. Oke John, kita langsung saja, mudah-mudahan ikannya pada makan. Wush, water John. Lanjut. Wush, babon. Mantap. Wush, wader lagi John. Oke John, ini saya sudah pindah tempat karena di tempat yang tadi sudah tidak mau makan ikannya. Mudah-mudahan di sini pada makan John. Langsung strike John. Wader. Ush. Ikan uceng bro. Tuh. Ush.
Dapat lagi John.